Рахазвайди Дагъустандин радио я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлубур. Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Эхиримжи хабарар гузва чна. 20 лагьай июндиз Дагъустандин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавайди тир Владимир Васильеван председателвилик кваз республика экономикадин ва яшайишдин рекьяй вилик тухунин са жерге важиблу месэлайриз килигзавай совещание кьиле фена. Совещанияда Халкьдин Собраниядин председатель Хизри Шихсаидова, гьукуматдин председатель Артём Здунова, республикадин кьилин ва гьукуматдин администрациядин руководитель Владимир Иванова, вице-премьерри, министерствайрин, ведомствайрин руководителри ва масабуру иштиракна. Анал идарайрин ва организацийрин работникриз къвезвай мажибар вахтунда агакьар тавунин нетижаяр арадай ахкъудунин серенжемрикай гьукуматдин председателдин сад лагьай заместитель Анатолий Къарибова суьгьбет авуна. ИкӀ, Избербашдин радиозаводда «Яру Октябрь» карханада инсанриз къвезвай мажибар вахтунда тагузвай гьалар исятдани ама. Идахъ галаз алакъалу яз Владимир Васильева къейдна: радиозаводдин месэла дибдин месэла хьанва. Республикадал алай 80% буржар гьа и карханадиз талукь я. Владимир Васильева и месэла ахтармишунихъ галаз сад хьиз, заводдихъ галаз алакъа авай къуллугъчи ксарин къазанжиярни буржарни ахтармишунин тапшуругъ гана. Совещаниядал гьакӀни инсанар куьгьне чкӀизвай кӀвалера маса кӀвалериз акъудунин программадин серенжемарни гьикӀ кьилиз акъудзаватӀа месэладиз килигна. Эцигунрин ва ЖКХ-дин министр Малик Баглиевани вичин рахунра региондиз корпорациядин, яни ЖКХ-дин реформаяр кьиле тухуз куьмек гудай фондунин векилар атуникай суьгьбет авуна. Пешекаррин иштираквал аваз чпи важиблу месэлаяр гьялун патал кӀвалах тухузвайди къейдна. Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавайди тир Владимир Васильеван указдалди Дагъустандин кьилин ва гьукуматдин администрацияда информационный политикадин рекьяй управлениядин начальниквиле Зубайру Зубайруев тайинарнава. «Россия — зи тарих» музейдин директорвиле икьван чӀавалди Дагъустандин кьилин ва гьукуматдин администрациядин прессадин къуллугъдин руководитель хьайи Азнаур Аджиев тайинарнава. Идарадин коллективдихъ галаз ам республикадин кьилин ва гьукуматдин администрациядин руководитель Владимир Иванова танишарна. Ада къейдна хьи, Азнаур Аджиевахъ руководство гудай жуьреба-жуьре къуллугърал кӀвалахна еке тежриба хьанва. Вичин нубатда Азнаур Аджиева Дагъустандин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавайди тир Владимир Васильеваз ихьтин ихтибар авунай чухсагъул лагьана. Коллективдихъ галаз санал вилик эцигнавай везифаяр гьялдайдини къейд авуна. Дагъустандин парламентдин председатель Хизри Шихсаидов Россиядин делегациядик кваз Азербайжан Республикадиз фида. Идан гьакъиндай Халкьдин Собраниядин аппаратдин отделда малумарна. Къейд ийиз жеда хьи, Россиядин Федеральное Собраниедин Госдумадин председатель Вячеслав Володин Азербайжан Республикада 24 ва 25 лагьай июндин йикъара кьабулда. Программадик Азербайжандин руководстводихъ галаз кьиле тухудай са жерге гуьруьшмишвилер кутунва. Кьилди къачуртӀа, кьве уьлкведин арада кьве терефдин алакъаяр вилик тухунин месэлайризни килигда. Дагъустандин гьукуматдин заседаниядал республикада ГТО кардик кутунин нетижайриз килигна. Анал Дагъустандин физкультурадин ва спортдин министрдин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Зайнал Салаудинова доклад авуна. Ада къейд авурвал, эхиримжи кьве йисуз республикада ГТО-дин нормаяр вахкунин гьерекатра 20 агъзурдалай виниз агьалийри иштиракна. Чи кӀвалахдин метлеб инсанрин сагъламвал мягькемарун я, лагьана ада. Вичин патай Артём Здунова республикада физкультурадин ва спортдин министерстводи кьиле тухузвай кӀвалахриз муниципальный тешкилатрин патай куьмек гана кӀанзавайди къейдна. Заседанияда Халкьдин Собраниедин председателдин заместитель Магьмуд Магьмудова, гьукуматдин вице-премьерри ва масабуруни иштиракна. Дагъустандин гьукуматдин председатель Артём Здунова республикада экономикадин ва яшайишдин рекьяй вилик фин патал къалурнавай нетижайриз вири патарихъай килиг хъувунин тапшуругъ гана. 2017 лагьай йисуз Дагъустан экономикадин ва яшайишдин рекьяй вилик тухуниз талукь яз республикадин гьукуматдин заседаниядал малумрай са жерге делилрал шак къвезвайди лагьана ада. Дибдин доклад экономикадин министр Осман Хасбулатова авуна. Ада са жерге карханайра ва хуьруьн майишатдин рекьяйни шаз къазанмишнавай агалкьунрикай лагьана. ИкӀ, алатай йисуз промышленностдин ирид карханада цӀийи цехар кардик кутурди къейдна. Осман Хасбулатова инсанрин яшайишдин дережадикай лугьудайла, шаз гьар са работникдин юкьван гьисабдин мажиб 5 процентдилай виниз хкаж хьайидини къейд авуна. Гьукуматдин руководителди докладда лагьанвай агалкьунриз мад са сеферда килиг хъувун ва дуьз къимет гун патал кьилдин комиссия тешкилун теклифнава. 30 лагьай июндилай 9 лагьай сентябрдалди чи регионда вацӀар, гьуьлер, ятар михьидаказ хуьн патал мергьяметлувилин акция кьиле тухузва. Малумарзава республикадин экологиядин министерствода. Им Россиядин гьукуматдин малумарнавай гуьгьуьллу касдин йисан сергьятра аваз «Россиядин ятар» тӀвар алай акцияда иштиракун патал Дагъустандин гьукуматдин патайни куьмек амаз кьиле тухузвай серенжем я. Серенжем тешкилнавайбур инанмиш я хьи, ихьтин акцияди гьуьлуьн вацӀарин михьивал хуьз, республикада инсанризни хатасуз ва къулай шартӀар тешкилиз куьмек гуда. ТӀебиатдин михьивал хуьн патал кьиле тухузвай и серенжемар республикадин вири районри ва шегьерри иштирак ийидайдахъ инанмишвал ийиз жеда, малумарзава экологиядин министерствода. Махачкъалада «Ветеран» лугьудай интернатдин кӀвалера кьуьзуьбур ва инвалидар патал 20 лагьай июндиз мергьяметлувилин акция кьиле тухвана. Акция «Россиядин дидеяр» тӀвар алай общественный гьерекатдин региондин отделениеди «Дагъустандин ислягьвилин фонд» лугьудай региондин общественный фондунихъ галаз санал тешкилнавайди тир. Акциядин мурад яшлу инсанрин, инвалидрин патахъай къайгъу чӀугун тир. И юкъуз абуруз сив хуьнин суварни мубаракна. Мугьманар интернатда яшамиш жезвайбурун дуланажагъдин шартӀарихъ галаз таниш хьана, ксузвай ва ял язавай кӀвалеризни килигна. Интернатдин директор Меджид Мирзаева суьгьбет авурвал, исятда ина 63 кас яшамиш жезва. Абурун чӀехи пай дагъустанвияр я. Ина иеси амачир ксарни, къекъвез тежедай инвалидарни ава. Эхирда «Россиядин дидеяр» гьерекатдин Дагъустандин отделениедин руководитель Таиса Билаловади ва Дагъустандин ислягьвилин фондунин руководитель Мухтар Давудова интернатда яшамиш жезвайбуруз ширинлухар ва маса савкьватарни гана. Россиядин МЧС-дин Дагъустандин кьилин управлениеди гатун каникулрин вахтунда аялрив хатасуздаказ ял ягъиз тун патал республикадин МЧС-ди гьа ихьтин эвер гуник кваз акция башламишнавайди малумарзава. Акциядин сергьятра аваз 20 лагьай июндиз МЧС-дин работникри «Солнечный берег» лугьудай аялрин лагерда хатасузвилин югъ кьиле тухвана. Школьникриз це батмиш жезвай инсан гьикӀ къутармишдатӀа, батмиш жезвайдаз тадиз гьикӀ куьмек гудатӀа къалурна. ЦӀай туьхуьрдайбуру аялриз бейхабардиз хкаж жезвай цӀай тадиз туьхуьр хъувун патал вуч авуна кӀандатӀа къалурна. Ишлемишдай такьатарни, машинарни къалурна. Куьрелди аялрихъ чпин вилералди ихьтин крарин килигдай мумкинвални хьана. КӀеве гьатнавайдаз куьмек гун патал вуч ийиз жедатӀа къалурна. Эхирда МЧС-дин управлениедин руководстводин патай виридалайни активный иштиракчийриз грамотаяр гана. Гьа ихьтин мярекат республикадин аялрин гатун вири лагерра кьиле тухуда лугьузва управлениедин начальник Эльдар Хамавова. Чна гьеле хабар гайивал, 20 лагьай июндиз Махачкъалада «Кавказ са хизан я» эвер гуник кваз Кеферпадан Кавказдин федеральный округдин халкьдин яратмишунрин ругуд лагьай фестиваль башламиш хьана. Регионрин уртах и фестиваль Дагъустандин меркездин администрацияди, шегьердин культурадин управлениеди ва Россиядин Дагъустандин культурадин министерствойри тешкилнавайди я. Суварин шадвилерик Чечняди, Ингушетияди, Кеферпатан Осетияди, Кабардино-Балкарияди, Карачаево-Черкесияди, Ставропольский крайди ва Дагъустанди иштиракзава. Гьар са регионди вичин яратмишдай коллективар, художникар, музыкантар, халкьдин манияр лугьузвайбур теклифзава. ИкӀ, Расул Гьамзатован тӀварунихъ галай милли библиотекада вири округрин гъилин устадрин иштираквал аваз еке ярмарка ачухнава. Фестивалдин иштиракчийрин арада Тарки, Шамхал Термен, Богатырёвка ва ЦӀийи Хушет посёлкайра концертар къалурзавайбурни ава. 21 лагьай июндиз Урус театрдин гъвечӀи залда халкьарин музыкадин фестиваль кьиле тухвана. Гьа ина халкьдин манияр лугьудайбурун еке сувар тешкилна. И йикъан эхирда «Кавказ са хизан я» эвер гуник кваз еке концерт гана. Концертдани аялрин искусствойрин школайра кӀелзавайбуру ва меркездин аялрин филармониядин солистрини иштиракна. Къе, 22 лагьай июндиз шегьердин кьилин майдандилай эгечӀна Урус театрдал кьван фестивалдин иштиракчияр тир коллективар шад манияр сивеллаз фида. Идалай гъейри, Кеферпатан федеральный округдин яратмишдай коллективрин руководителрихъ галаз Махачкъаладин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Абусупиян Гьасанов гуьруьшмиш жеда. Фестиваль 23 лагьай июндиз «Вири санал чун Россия я» эвер гуник кваз еке концерт кьиле тухуда. «Устадрин Кавказ» тӀвар ганвай конкурс-ярмаркада уьлкведин жуьреба-жуьре регионра чпин культурадин куьгьне адетар къалурзавайбуру иштиракзавай. И конкурсда Хадижат Мегьамедалиевади вичин хайи унцукуль авай агалкьунар лайихлудаказ къалурна. Унцукуль кӀарасдикай гзаф къиметлу жуьреба-жуьре имаратар яратмишунралди машгьур я. Гьа ина Хадижатан чӀехи бубадини хайи бубадини кӀвалахайди тир. Гила ада чпин хизандин баркаллу адетар давамарзава. Хадижат Мегьамедалиевадин зегьмет Дагъустандин гьукуматдин председателдин сад лагьай заместитель Анатолий Къарибован къул алай дипломдалди къейд авунва. «Дагъвияр» тӀвар ганвай фольклордин ва культурадин адетрин международный фестивалдин сергьятра аваз суварин шадвилер Дербентдани кьиле фена. Къеледин вилик еке концерт гана. Анал Огнида Семидин пагьливанар атанвай. ГьакӀни Мегьарамдхуьруьн районда «Гьунар» тӀвар алай циркинин коллективдини вичин агалкьунар къалурна. Идалай гуьгъуьниз Азербайжандин, Словакиядин, Румыниядин, Польшадин, Россиядин са жерге регионрин векилрин иштираквал аваз еке концерт башламиш хьана. Алай йисуз фестиваль Дагъустандин халкьдин шаир Расул Гьамзатован 95 йис тамам хьуниз бахшзава. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.